TV. Pura Negara Gambur Anglayang, Desa Pakraman Kubutambahan, Buleleng, ngamargiang puja wali alit ring pura irika. Tiosan kasungsung krama saking makudang wewidangan, irika taler wenten genah majeng krama agama tiosan sajeroning ngaturang bakti. Panyarikan Pura Negara Gambur Anglayang, panyarikan Nyoman Laken maosang, wenten tigang galah pamargin puja wali ring pura puniki, pamekas nemonin Buda Klau sasih kelima nuju purnama, katur majeng samian palinggih, nemonin Buda Klau sasih kelima pinanggal apisan kamargiang padudusan agung, saha ring sasih kepitu kamargiang pamahayu jagat. Rauh mangkin pangempon wenten kantos 523 krama pangempon, sayan akeh imbangan ring warsa 1988 sane wantah 238 pangempon. Ring pura puniki taler wenten genah majeng krama saking agama tiosan sajeroning ngaturang bakti. Iriki wenten piodalan tetiga. Piodalan punika tetiga punika ring dangkan sasih kelima nuju purnama. Buda Klau sasih kelima nika pajantenan Ida mapaningan pangenem utawi sapalinggih. Sios malih wenten Buda Klau sasih kelima manuju pinanggal nunggal. Nunggal nika pajantenan padudusan dusan agung utawi mabulu kelas. Yen sampun nepik sasih kepitu kemanten panglebaran sasih kepitu nika mabulu kelas. Yen sampun kepitu lintangan sampai kaulu nika mawasta pahayu jagat. Kelian krama Pura Gambur Anglayang, Gede Sumuh ngwewehin, ring limang warsa salanturipun jagi kamargiang upacara mapadudusan agung sane sampun kacumpuin samian pangempon pura. Antuk punika para pangempon ring satunggil 6 sasih kakeniang urunan 50.000 rupiah. Niki rencana memang wenten sampun. Niki sampun tiang sepakat sareng tata krama jaga ngwentenang punika napi menawa ratna, padudusan agung. Nah, niki rencanane niki. Dan nanti sampun disepakati oleh napi wasana tata krama niki. Dan sareng sinamian. Nah, nika ngawinang titiang saking mangkin nika rencananya malih 5 tahun. Kirang langkung malih 5 tahun. Nah, nika saking mangkin tiang dudukang saking keturunan krama ngridit caranya nika sumangdene nenten apisanan. Yen apisanan, duaning riki masyarakate akehan meweh puniki sane ngempon riki kenten. Nah, nika ngawinang tiang secara kredit uli tiap-tiap 6 bulan nika tiang dudukang 50.000. Puja wali ring Pura Negara Gambur Anglayang puniki katuran nyejer salami tigang rahina, mawinan pamedek katuran galah sane sayan suwe sajeroning pedek tangkil ngaturang bakti. Trimaja miwah Anggaratana, Bali TV.